Amanta i ma tu boru natuatua, boru naposo, bere ibebere, pariban, aleale, pangula ni huria dohot wakil pamarenta. Dung songon i do dohot na so marhasohotan dope. Sai ditongos Amanta Debata ma angka rongkap na uli, rongkap na denggan, gabe donganna saur matua tu angka tingki na naeng ro, patuduhon ni Amanta Debata huhut di bagasan pangidoanta tu joloan ni ari na naeng ro. Jala disi ala hubereng hami dohot dos ni rohamuna hamu angka na marhahamaranggi di bagasan tingki on. Boi do hamu ro sian luat na dao. Molo tabereng mulai sian bulan 12 sahat tu di bulan tingki on, maos hamu sumuangsuang ro tu hutanta on. Alani angka ulaon naung tangkas diboto hita di angka ari naung salpu. Sada dalan na pinatudu ni Debata di bagasan tingki on, boi di bagasan pos ni roha hita. Pos ni rohanta tu adopan ni Debata, gabe marsada ni roha hita di bagasan tingki on di na parhormati. Alani do di bagasan tingki on, molo pe tung dipatupa hita angka ulaon na denggan di bagasan tingki on, anggiat ma i manumpak tu na denggan. Jadi, uli otik songon na hupasahat hami tu hamuna di bagasan tingki on. Jala sisada hata ma hami na dison. Jadi tu hamu parmusik nami, asa hubaen hami singkat ni andungta di bagasan tingki on marende hita sian nomor 529, Angka Naung Monding. Jumolo laho do anakhonmi, asa tu ginjang laho rohami. Asa tu ginjang laho rohami. Unang tarlalap di arsakmi, olo i Tuhanmu na manjou i. Angka naung sahat managam ho tu hatuaon dohot torop. Angka di ginjang lului ma i, bereng Tuhanmu golang ma i. Pasahat hami ma tu tulang nami Marpaung, tulang Siagian, tulang Panjaitan. Sahat ma tu nasida. Rap jongjong ma hamu tulang, masidok hata nami. Tor jongjong do hami tulang Siagian sian Lumban Natiar, laho pasahathon hata na uli, hata sigabegabe tu hamuna, i ma pomparan ni laengku na burju on. Molo parrohahon nangkin hata i sudena, dan hata sigabegabe. Nunga tutu las ni rohanta, las ni rohanta i ma nunga jalo tua maranak, tua marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai adong dope tutu, i ma tong na so dope pahompu i. Jadi mana ai. Angka naung dapot parsikolanna, nang naung malulu parsikolanna, dapot ni luluan, jumpang na tinanahan. Asa dapot ma tong angka luluan muse. Selamat jalan ma di ho, laengku. Sai Tuhanta ma mandongani ho. Sian tingki on sahat tu ari na naeng ro pe, ro hahehehon i. Tarsongon i ma jo hata sian hami tulang na Siagian. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita sudena. Boti ma. Molo santabi ma jo tu angka amanta raja na sasoripada. Tarlumobi tu hamu raja ni pamoruon nami marga Siahaan. Lehon hamu ma jo tingki satintu iba songon na papuashon na di bagasan rohangkon. Ia damang na marhahamaranggi lima. Alai damang na pomparhon ahu do na palan dapot roha ni namboruhon Ompu Simanatang on. Torop do hami pinompar ni namboruhon, paraman ni namboruhon. Alai Apala na mangkatai on ma na apala dapot roha ni namborungkon. Gabe hera paraman hasian ma ahu tu namborungkon. Laos songon i do di angka laengkon saluhutna tubuhon. Dipodahon namborungkon do tahiga do. Sasintongna songon dia holong ni roha ni pomparan ni namborungku Gusti Panabaros saluhutna. Alai di na parpudi on songon na lalap do angka laengkon di anak ni tulangna na mangkatai on. Marujung ngolu laengku sian Gusti Mutiara nami. Tarjalo hakku ma i, ndang pola apala laengkon na paboa tu ahu. Didok na marujung ngolu on, ai mangapak do disi, alai didok hamu do angka bere nami paboahon i tu tulang nami. Gusti Agustino. Tung so adong do hata na antus manang na formil sian angka laengku na jolo paboahon tu ahu. Ingkon sian ibotongku marga Sitorus ma botoonku. Tarpaima do ahu. Ndang sabar be ahu. Hutelepon ma laengku Ama Soni, hupatangkas ma sude, i ma parrohangku tuson. Alani laengku na jolo, mangolu dope namborungku dison. Gomos do pangidoanku tu hamu. Patandahon hamu dirimu tu tulangmuna dongan tubungku na di Sipitu-pitu on. Ndang na manulpuk be hamu tu hami marpaung sian Sipitu-pitu. Nunga puling-puling ilang pompok hamu disi. Ai do nangkiningan do na bodari. Molo tung pe di ampara doli marga Simanjuntak, santabi ala marga i hula-hulangku, ala dison parampara doli do hita. Molo tung pe nangkin ndang sanga dohot ahu mandongani hamu. Pasahat saput dohot tujung. I ma di na sarimatua laengta on. Loja do ahu mangelek-elek dongan tubungku marpaung sian Sipitu-pitu, unang holan ahu do na hutuduhon ro. Mauliate ma di Tuhan, tarbuka do holong ni roha ni tulang na 70, ma marpaung sian Sipitu-pitu, torop nangkin ro hamu dirimuna tu tulangmu marpaung na sian Sipitu-pitu. Atik molo tu ahu, ahu do hamu, hamu do ahu. Goarna do hita na lain marga, ai dos do na marhahamaranggi do hita. Laos songon i ma tu ama ni Medi on. Laengku do on sasintongna. Ala anggo batingku, abangku do on huangkap. Boasa so marga do hita, alai anggo samudar, samudar do batingku. Alani parrohahon hamu ma laengku na jolo, atake. Jadi di ho ibotongku. Nunga tung godang na pasahathon hata na uli, hata na denggan, na laho manungkuni haporseaonmu. I ma di naung marsirang hita dohot laengku na burju on. Na mabalu ho, ito, nunga dijalo ho, i ma ulos tujung sian hami hula-hula na pinasahat ni ampara nami na sududa marga Simanjuntak. Pos do rohangku, ibotong, tulang ni laengku naung jumolo marujung ngolu on. Tongtong do ho marsihohot tu asi ni roha ni Tuhanta. Pitu berengku anakku. Nunga dipasu-pasu Tuhan tu ho, Ompu si Agustina ma ho. Limana i na so sohot, alani pangidoan nami di tangiang nami tu Amanta Debata. Asa anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro, dipapatar Tuhanta holong ni rohana i tu hamu, marhite-hite tu angka ibeberengku dohot berengku saluhutna. Baik, di ho berengku Medi. Aha ma dohonon ni tulang tu ho? Anak boru, anak bona bere. Segala perjalanan hidup sampaikan kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang mengaturkan. Jangan kau putus asa. Biar mida Jahowa do mula ni parbinotoan, Agustara. Mari belajar mendekatkan diri kepada Tuhan. Amangboruku, ompunmu sintua. Ya, gitu. Percaya sama Tuhan. Berkat Tuhan selalu kepada hambanya. mengalir kepada keturunan. Ingat itu, Bapak Ibu, jangan putus asa, ya. Ya. Ini tulangmu juga sudah dipilih Tuhan. Dari lumpur kegelapan dipilih Tuhan jadi hambanya. Kami percaya kepada Tuhan. Apa yang kita minta pada Tuhan dengan hati yang tulus, Tuhan akan mengabulkan. Ndang na so hupaboa tu simatuam, muruk do tu simatuam. Alai songon i na binoto nasida. Ingkon tulangmu ma dison na gabe tulang. Memang tulang do hami. Alani pahompuku, benget ma ho, bereng pahompuki, berengku, Midi. Ah, boha do keadaan? Opat pesan, bereng da, boru Siahaan de. Nang boru Marpaung. Huingot, patikit na mandung. Ingkon pasangaponmu do natoras. Tangkas do huida i, angka tubum on. Dipasangap do ho namboruku. Marsada ni roha do halak on, angka anakhon mordaingkon. Songon i nang pahompuku, boruk do hea. Las roha. Ganjang umurmu. Martangiang angka pomparanmi. Ale Tuhan, lehon hahipason, lehon ganjang ni umur tu inong nami on. Dialusi Tuhan. Ingkon bae-bae ma ho hape di hatuatuanmu. Ingkon sirahaon ma ho hape bae-bae di botongku parumaenmu. Alani i namboruku, so tung dirimpu ho uhum on. Daong. Unang namboruku. Tongtong hubasabasa ho saluhutna sian Tuhan. Kasih karunia Tuhan bukan hanya berbentuk kebahagiaan, keberhasilan, kekayaan, dan kepintaran. Daong. Dohot do arsak ni roha, dohot do parungkilon. I do kasih karunia. Dapotmu do tumbali namboruku. Lam margugu ma ho. Molo dung jumpa tingkina haduan, sude do asa na mangolu manopot Tuhan i. Pos do rohangku namboruku, dipargogoi Tuhan do ho. Ndang gabe mandele ho namboruku da. Unang gabe mandele ho. Bereng parumaenmi botongki. I do haroa sangkap ni Tuhan. Ingkon apulanmu i parumaenmi. Ingkon lehononmu pengalamanmu tu parumaenmi botongki. Unang mandele i botongki. Unang dohot ho mamancing mangandungi namboru da. Ingkon berengonmu do i, apalagi hamu na sajabu dison. Anggo ibotongku, boru Nainggolan dohot boru Siagian, boru Tobing, boru Simanjuntak, dao do i di luar ni pulau. On ma donganmusa parsorion nuaeng. Alani tung tiroi, ajari. Dilehon Tuhan ganjang ni umur do ho, asa boi do ho muse parburu-buru mangajar-ajari angka anakhonmu. Pos do rohangku di Tuhan, dilehon do haroa dohot bisuk. Di taon na salpu i dohonon do tu ahu namboru, tahe so. Ndang pajumpang be hita bapa taon na ro, hudokhon do tu ho namboru. Pos do rohangku di Tuhan i. Pahipason ma do ho, papenjangon do umurmu. Ingkon do ro ahu na bulan na salpu na marujung ngolu laengku, Ompu Simarmata, hubereng ho sehat, huhaol do ho namboru. Mauliate di Tuhan ningku. Hape di na so pada mangampu, hutinggal baritana, huaporkan Ompu si Agustinus. Lam pe inna disangkapi jo tahi. Tahi ni Tuhanta do na saut. Hubereng nangkiningan di na marjujur dulu laengku. Di ari Minggu dibuat tu rumah sakit sesa. Di ari Senin marujung ngolu. Tabo nai, ninna rohangku do. Tabo nai. Sonang nai. Boasa hudok songon i? Adong huboto martaon-taon marsahit, sudah karena sudah. Hape ndang berhasil, marujung ngolu. Dibuat tu luar negeri. On holan laho tu rumah sakit dibuat, pintor sonang manopot Tuhan. Pos rohami do. Molo porsea do ho di Tuhan i, holan na burju do on. Parsipitu-pitu di hatindangkon do, na burju do on si Gustav on. Paradat jala panise do on. Sada pangkat do di ho ito. Jala ho pe di hatindangkon parsipitu-pitu do tu ahu na sogotan i. Panise do ho ito. Las rohangku, bangga ahu disi maribotohon ho. Alani i ito, sai tubu ma tarapul ho ito di habaluanmon, bereng ma angka berengki anakhonmi na pitu i. Tarlumobi na lima nai angka ibeberengku na so marhasohotan dope. Sai anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhan ho, dongan namborungku, lam margogo tu joloan ni ari on, didok hata ni natuatua. Balga inna batu ni ruma, Umbalga ma antong inna batu ni sopo. Nunga gabe laengku na jumolo sarimatua. Hugabehon ma antong angka pomparanmu saluhutna na umposo. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni negara. Nunga sahat diulahon hamu adat parsarimatuaon ni laengku Ompu si Agustina on. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulang. Alani i di hamu parhalado nami, songon panimpuli ni hata sian hami tulang dohot parmusik nami, baen hamu ma jo ende nomor 449 i. Mual nama bordisi i ma inumonku. Mandok hata ma hulahula naposo, hulahula nami Marpaung, rap dohot hulahula Siagian, Nainggolan dohot Simanjuntak. Hulahula na marhahamaranggi Siagian Simanjuntak, na pasahat hata soso, manang hata apul-apul. Dung i ma parponding ni lae nami na burju on. Ima tutu, mansai lungun do jala hami, tarlumobi tu namboru. Pala tingki on molo hubereng ho namboru, pasuale tu namboru. Alai pos do roha nami tu amanta Pardenggan Basa i, asa tongtong martangiang na mangolu hita. Ai pos do roha nami, songon i tu ho iba ompu, Ompu si Agustina, asa tongtong martangiang na mangolu ho. Boan angka ibebere nami na gelleng i, asa imburumbur magodang i, dohot angka na so marhasohotan, asa mangkidat ma tutu sian na dao, dao ma tutu sian na sonang, angka sirangkap ni tondina. Dohot angka na magodang, sampe geser matua ma tutu na ari on. Pos do rohangku tu ho ibotongku Ompu si Agustina. Asa tongtong molo dibege-bege nangkin pandok angka dongan, hulahula na undok angka na marholong ni roha. Di apala tingki on, pasahat ma tongtong dirim tu Tuhan i. Asa tongtong iapuli, ipargogoi, ipartondi ibotongku, na mamparmulmul angka ibebere nami. Balintang ma inna tu hami, dalam sitadoan. Ari ni pomparan ni laengku do gabe, hubereng hami tangkas na maju pangaluan. Songon i ma hata sian hami hulahula Siagian na marhahamaranggi. Jadi hami ma hulahulamu marga Nainggolan, sian Lumban Nainggolan Salamosik. Tongtong do hami, huingot hami do adat dohot uhum ni habatahonta i na mandok, manat do hami mardongan tubu. Somba do hami marhula, jala elek do hami marboru. Jadi andorang so hudokkon, ahu anggo be na huingot, tarsingot tu habatahon na mandokkon. Tarida dison tong di Sanggul Marata on. Di na ampak antong sobat suhi, soluk do antong sobat male. Asa sorang ma di hamu anak na uli dohot borumuna olo gabe. Ai didokkon do di angka na ugama. Hita mamansang, alai Tuhanta, hita mangaranjang, alai Tuhanta do mamandang. manusia. Allah Maha Mengetahui. Naung tinontu ni Tuhan, ndang boi rubahon ni jolma manang dia pe. I do sabarani mandok manusia beriman tawakal. Kalau manusia tidak beriman, tidak tawakal. Jadi, dohononku ma, songon hata ni Batak na mandokkon, anggiat ma tong dioloi Tuhan pangidoanta i, asa sitarilas-ilas tu sitarilas-ilas tu tulang angka na mohot ibasa roha. Nang i antong masipaminaminan, asa ro Tuhanta Mulajadi. Tuhanta do Mulajadi na jolo, Mulajadi na bolon saonari Tuhan. Tu Ama Soni, adong pangidoanna. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu jo lagu kenang-kenangan i. Pasahat hami ma partingkian on tu hulahula nami Simanjuntak. Jadi siondolhononku tu ho, Komon. Ahu nuaeng dison jongjong sian anak ni namboru. Mandokkon hatangkon tu ho, Komon. Anggiat nga tung mansai leleng tutu di padop-padop.